Ai le i vekin ah Topa hoih hi a tawntungin khat nih thum. Topa hoih hi a tawntungin. Amen. Topa hoih hi a tawntungin. Amen. Topa hoih hi a tawntungin. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Amen. Ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Ka sumbawm sungah. Topa hoih hi ka sumbawm sungah. Amen. Topa hoih hi ka sumbawm sungah. Amen. Topa hoih hi ka sumbawm sungah. Amen. Ka masuan ah. Topa hoih hi ka masuan ah. Amen. Topa hoih hi ka masuan ah. Amen. Topa hoih hi ka masuan ah. Amen. Hau zo, hau zo, dam zo, leiba lo zo, hawmkhia khin zo, Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, hawmkhia khin zo, Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, hawmkhia khin zo, Jesu hangin. Halleluiah. Hau zo, dam zo i cih tak ciang huai lamdang na sa uh hia? Lamdang vet lo maw? Ei pen i pianthak tak cianga gamluah, Pasian gamluahte hi-in, ei pen Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh Topa Jesu tawh a kibanga gamluahte hi ci ahi ve. Inah mite a dinga thuphate ngah bek hi loin Topa Jesu a ding mahmah koih thuphate a ngahte hi hang ci Paul in na gen. Tua hi cianga i pianthak tak cianga i kha pen vantung a om in Pasian i gamteng a luah dinga ei pen i kha pen a piangthak ahi ve. Tua hi tak cianga hau zo cian a pulak tak cianga pen tua pen a taktaka hong tungtung ding hi. Ei pen tulaitaka leitung ci le sa hau lo mai thei dih ve, pil lo mai thei dih ve, hoih lo mai thei dih ve. Ahi zonga kha sungah pen hau khin hi mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hang ahi ve, tua thusim a theihten pen tha ngah e. A yang a thei loten pen bel haivaisa, la hau la peuhmah lo, la hau la hau peuhmah lo, la pil la pil peuhmah lo, pulak lak pong hong ci ahi ve. Ahi zonga en pen a om nai lo pen, i hihna sa a om nai lo pen pulak khol hi ve. Tua tak cianga a taka hong tung ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangin ah ka kikhel hi, khat nih thum. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, Jesu hangin. Halleluiah. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, Jesu hangin. Halleluiah. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi, Jesu hangin. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tuni in kua hanga kikhel ding? Jesu hanga. Jesu hanga piangthak i hi mah bangin Jesu hanga i nuntaknate pen hong kilamdang toto ding hi mawk ahi ve. Amen. Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni in ah upna tawh pulak a tate mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Hai le tuni in ah i kikup khop ding, i thalak khop ding ka thulu teel in ah bang hiam cih leh upna tawh nungta ni, mataw, upna tawh nungta ni cih thu tuni in ah gen nuam hang. In ah upna thu pen gengen ding hi mai. Bang hang hiam cih leh mihing i nuntakna pen lungkiatna tawh kidim, haksatna tawh kidim, gentheihna tawh kidim hi in ah, tua haksatnate lakah eite a nungta ahih manin ah, tuni in ah Topa kammal in hong khamuannate, Topa kammal in ei kua hi cih hong gennate pen i pulaklak khat le khat tha i kipiakpiak ding pen nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ah tuni in i thulu pen upna tawh nungta ding. Halleluiah. Amen. Upna tawh nungta ding. Nisim i nuntaknate sungah upna tawh kinungta denden thei lo hi guai. Nisim i nuntaknate sungah phittalu in ah kinungta in, phittalu in ah kigamta in ah i lungsim a suak bangbang kipau hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh, ka midik in upna tawh nungta ding, ဖြောင့်မတ်သောသူသည် ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် အသက်ရှင်မည် mate. ka midik pen upna tawh nungta ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Zingsang i thawh tak ciangin tuni bel ka laisai thadah tak ei, nasep ka kuan ding, ka thadah tak ei ci lo dingin ah i thawh pen ah, oh, Topa hoih liang mah sia maw, tuni Topa thupha sang dingin ah kei ka tho hi. Topa thupha, Topa hoihnate a mu dingin ah ni thak a thakin Topa in hong mutsak ahih man ka lungdam. Topa hoih hi, halleluiah ci dih ve. Halleluiah. Zingsang i thawh ciang panpah naupangte hong pai phei, naupangte bang, hei, tuni-in ah Topa thupha, upna tawh no na sangkahna uh ah thupha ngah dingte hi uh ci ei, mipil dingte hi uh ci ei, upna tawh tuni-in ah pulak Topa in i nasepnate ah zong na i sep kawmin ah upna tawh tuni-in ah Topa in kei a dingin na lamdang bawl ding a, ka nuntakna pen hih ciang bek a nungta ding hi loin kei pen mailamah thupha ngah semsem ding pa, mipil semsem ding, mihoih semsem ding pa hing ci-in ah na i sep kawmin, gan khawng tawh na i kilh kawmin ah, lawm mahmah ding hi ve. Halleluiah. Numeite bang pen an na huan kawm un ah, oh, sede, sede, Topa hoih lo ve aw, kei pen mi nuamsa hing, mipil hing, ka laisai, kei hangin ka innkuanpihte in ah thupha ngah ding hi, kei pen a tultul a thenthen nu ding hing ci-in ah tha na la dingin upna tawh na na nungta ngiat ding. Tua mah bangin ah, naupangte zong sangkah kawmin ah, siamahte thu man kawmin ah, upna tawh kei ka liat tak ciangin ah mipil misiam suak ding hing, ka nu le ka pate a dingin ah thupha hi ding hing ci-in ah upna tawh nungta ding. Tua pen Pasian in hong deih hi mawk ahi ve. Zanlam a i gensa mah bangin ah, Paunak a lian 4 neu 23na sungah na lungsim ngaihsutna pen na nuntakna nak hi a, na neihsa lian pen bangin na kep ding hi ci. I lungsim sungah upna tawh nungta in ah, kei pen thupha ngah ding pa hing, mailamah, oh, thupha in hong ngak hi, nuam a sa semsem ding hing, ka puansilh nikten pen tua ka silh pen mailamah pen deih nawn lo ding, a hoih zaw, ka na zatte a hoih zaw, Topa hoihna mu toto ding, Topa hoihna mu toto ding, Topa hoihna mu toto ding, ka teci pan dingte zong tam semsem ding hi, ka lungsim zong hoih semsem ding hi, bang hang hiam cih leh kei hong gumpa pen Topa hi ci ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi kei leh bel hai huai, kei ka thadah lua. Hua pa pen maw, na sawl hat lua hi. Hua pa pen mi gensiatna a kiang a pai leng a hong gensia sia in ah, bangbang ahi zongin ah, ka hanciam ta zongin ah, ka zu-en masuante kihong thei mahmah keng, ka lungkia lua, laikhiakhia in, haksatna pulaklak mah taleng zong bangmah kilamdang kei, kei pen ka lungkia lua ci-in ah nisimin lungkiatna tawh i om a le pen khantohna om loin ei pen teek lam manawh suksuk ding hi mawk hi ve. Tua hi tak ciangah tua pa pen tua ci lua, tua nu pen tua ci lua cih tawh buai lo dingin ah, Mangte in ah, mind your own business, nangmah tawh a kisai thute bek buaipih na cih mah bangah eima pumpi bek mah buaipih ding. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah upna tawh nungta dingin ah na i sep kawm a, vision nei ding hi ta hi ve. Jesu in ah kei hih ciang lamsa ngaih manin ah kha gupna bek hi loin ah kei a nuam pen dinmun hih USA ah Topa in hong puak in ah, nidang lai-in video ah ka et bek hi napi in tu-in ah kei a taktakin zong va sik kha ta ka hih manin ah, tuni-in mailam ah zong Jesu in hih sangin nasia zaw kei hong puak ding a, mi tampi tak a dingin thupha hong hisak ding hi ci-in ah i lungsim sungah gelgel ding. Tua pen upna tawh nuntakna hi in ah, Jesu in kei a dingin a sia hong gelsak ngei loin a hoih bekbek hong gelsak hi. Oh, halleluiah, shala mara hasala ci-in ah kamtuam pau in thu ngen in ah, nisimin nuntakna a thak bekbek ngaihsun a, nungta dingin nasepna bangah pen nungta dingin, an huannate ah nungta dingin, zan i lupkuan tak ciangah zong Topa thupha ngaihsunsun dingin ah, tua ka la phuah khat bang uh ah, la la thuphate la hi in ah, pawlkhatte in ah tua la la ka cih uh pen thei uh, la la a cian na na tua la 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 hi loin la la thuphate la hi ngiat ahi ve. Halleluiah. I mawhna teng khempeuh, i natna teng khempeuh hong damsak, van kongkhakte hong honsak, thupha bek lak ding hi. Tua ahih manin ah zan i mut masiah dong pen thupha la ni tum ding hi ve. Huaihamna hi lo hi ei huai. Midangte a ding, midangte sang gualzawh nop man zong hi tuan lo. Tuni-in ei mahmah i gualzawh nadingin ah upna tawh thuphate la la ding. Halleluiah. Halleluiah. Oh, Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. I lupna, i lupna, i lup i ihmut masiah pen, oh, Rabba Salamara, Jesu min tawh hauhna ka la hi. Jesu min tawh pilna ka la hi. Jesu min tawh nopna ka la hi. A beisa ka haksatnate tunin ka mangngilh ta hi. Lai Siangtho sungah Pasian mite in ah amau gualzawhna a ngah uh tak cianga, ya, Joseph te khawng in ah a tate min khawng pen mangngilh a, a haksatna khempeuh mangngilhna na na phuakto ngiatngiat uh hi ve. Tuni in ah gualzawhna lan khai ngiatngiat dingin ah, tunin i gualzawhna lan i khai theih nadingin nisim hun simin ah upna tawh kalsuan ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah online pan a hong zakha mimal kimten zong tunin bang dinmun, bang dinmun i tung zongin ah, tuni a tawpna hi lo a, tuni in ah upna tawh kipan le hangin ah a tawpkhakna ah i nuntaknate hong namtui mahmah ding hi ta hi ve. Nungak tangval na om vua le zong pen tua lai munah na lawmpa ding pen a melhoih a pilte teel masa kon la, upna nei mipa teel un. Halleluiah. Upna nei nu teel un. Halleluiah. Zem Pau Pu in ah a sermon khat ka zak khak a bang gen hiam cih leh, thu a ngenngen mi khat pen a innkuan sung uah tuikhuk om hi ci ve. Tua tuikhuk pen a tate hong khantoh tak ciang a tate in ah tua a thu ngenngen, a pi a pute thu ngenngenna hanga a neih uh tuikhuk pen tua a tanu a tapate in ah thu nget kik uh a Pasian maipha hong zon leh tua tuikhuk kito kikkik hi ci ve. Halleluiah. Abraham tuikhuk pen a tate in ah tawh kik mah bangin ah tuni in thu ngenngen innkuan i hih ding pen thupi. Upna tawh thupha lala innkuan i hih ding thupi. Halleluiah. Nupa kikum a mi gen siasia khawng hi lo ding. Tua pen kiamsuk nai tai ve. Halleluiah. Kei bang pen hanciam mahmah. Pasian hehpihna tawh zong khangto kisa ngiat kai ve. Halleluiah. Mel zong hoih semsem kisa pai. Tua ahih manin ah tunin i nuntaknate upna tawh lala ding. Bangzah taka la kei hiam cih leh kei bang ka nuntakna, ya, ka company nasepna bang a pen, ya, ko bang pangka bawl in ah khatvei ka pangka bawlna bang a pen bel kamtuam pau in ka na ka kah hi ci dan a ka tan kawm a kamtuam pau in ah ora hamara sara bara kai ci a ka paupau a nuamsa lua kei pen, lungngai kawm a kamtuam pau ka hih leh mi vom khat ka kiang hong pai, hong pai sim in ah nung na ngai gek aw e. Nung na hi ci ngai gek a. Tak ciang a kei zong kai ci dak phe le mu ka ci kilat vat in a bang a ci niam cin a bang hi a na gengen cin. Tua ka gengen khawng tawh bang buai niam bang dia hong ven sim niam ci. In ah nuam mahmah hi ei buai. Halleluiah. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Lungdamna ka thahatna hi. Nang zong na lungdam nop le sakhawm ni le. Nang zong na lungdam nop le awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop le awng in la sa in. Nang zong na lungdam nop le awng in la sa in. Lungdamna ka thahatna hi. Nuntakna tui hong pia a kei dangtak nawn keng. Nuntakna tui hong pia kei dangtak nawn keng. Nuntakna tui hong pia a kei dangtak nawn keng. Lungdamna ka thahatna hi. Ha ha ha. Ha ha ha. Halleluiah. Ha ha ha. Halleluiah. Ha ha ha. Halleluiah. Lungdamna ka thahatna hi. Topa sungah i lung a dam le maw, i hun khempeuh nuam hi. Halleluiah. I zite khawng i et theih phat loh pen Topa sungah ei a lungdam pha lo dan ahi ve. Khat veivei ciang Pasian thu sungah nuam i sak loh ciangah i muh khempeuh pen i heh suak e. Ei, bang dia tua ci ni hiam? Nang mahmah na tua ci, na tua ci ci. Mi mawhna teng kikawkkawk kha e. Ahi hang Topa sungah nuam na sa photphot le lawmte na sem maw sem lo, ei deih dana sem maw sem lo kisai nawn lo in ei mahmah na na suak tai tak ciangah nuam na sa hi ve. Tua ahih manin ah nisimin ah upna tawh nungta ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Tuncing a kha lamna diatna hong nit ma-in ah, kamtuam khawng a pau ma-in ah ko hiah Delhi ah AG biakinn ah thu kingen khawm ngeingai in ah tua lai munah ken zong ka lungsim sungah ka mitkha in ah bawl in ah Luncing pen a lam zaza a mu kai ve. Ka mitkha bawl in ah a lam zaza a mu. Tua pen a sawt lo a, a tua dan lian mah ang pai hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah bang gen nuam ka hiam cih leh, nisimin ah i ngaihsutna ah upna i neih ding thupi mahmah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in lungkiatna bekbek i ngaihsut leh i lungkiat nading tampi tak hong piang ding a, natna satna i ngaihsut leh i natna satnate hong khang ding hi. Mi pawlkhat tenah, zato sia tenah bang gen hiam cih leh, mi a si tamzaw tua natna satna hanga a si baih, amau kumcing nai lo a si baihte pen bang hanga si uh hiam cih leh, a natna uh a theih uh tak ciang a lungsim sung vuah tua bekbek vom ahih maninah tua inah a natna uh pen liansak hi ci ahi ve. Tua ahih maninah tuni inah upna pen nakpi takin thupi inah, dena i gensa mah bang zingsang a kipan Topa in a kei thupha hong pia ding hi, sun hun sungah i masuan dingte ngaihsun. Aw, kei pen mi nuamsa ding hing, innkuan sungah zan i lup donginah thupha lala ding hi ta hi ve. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Na lungsim kongkhak pen Topa Jesu in hong kiu a, tuninah thupha in hong kiu a, Topa Jesu i cih pen thupha hi a, kha hi a, tuninah upna tawh tua kongkhak honin, tua kha hon lehang i lungsim sungah thupha hong lut ziahziah ding a, a takinah hong tung ding hi ta zen hi. Amen. Tua ahih maninah tuninah upna tawh nuntakna tuninah thakinah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho pen hih lai munah tuninah i kikup ding ka lunggulh inah, Johan a lian 11 sung hi inah, tua lai munah Lai Siangtho hi a, hih lai munah ken hong simsuk ning inah, a tampi inah sim kei ni inah, hiang a tangthu inah gento ni inah, hih lai munah Jesu in a neu 40-na, Johan a lian 11 a neu 40-na, Jesu in na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in hong gen khin hi lo ka hiam? Ci lian ahi ve. Khatvei na na gen khin dan ahi ve. Inah na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in hong gen khin hi lo ka hiam? Topa Jesu bang heh tuak liang e maw? Tuninah eite tungah zong tua kammal Topa inah hong pulak ngiat ding hi ta hi ve. Halleluiah. Na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Tunin dena i gensa mah banginah Roma a lian 10 a neu 17-nate i et tak cianginah upna i cih pen zakna pan hong pai hi ci. Zakna pen kigen kei leh kuamah inah thei lo ding hi ci. Tua ahih maninah upna pen hiah a Mang lai-ah faith come by hearing the word of God hi. Tua pen original ah bang hiam cih leh the word of Christ ci ngiat hi mah tawh. Tu inah upna i cih pen zakna limlim pana hong pai hi ci. Tua ahih manin hih lai munah na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci leuleu ahih maninah Pasian vangliatna i cih pen upna pana hong pai hi ci. Halleluiah. Upna pen zakna pana hong pai. Pasian vangliatna pen upna pana hong pai. A kitel hi a, na thupi lua mahmah. Halleluiah. Upna pen zakna pana hong pai. Kua thu zakna? Jesu thu zakna. Jesu in a kei dingin a bang na lamdangte hong bawl a, bangte hong sepsak hiam cih i zakzak, i gengen, i simsimna panin upna hong piang a, upna panin Pasian vangliatna hong piang hi ci hih lai munah. Na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci. Tua ahih manin um lopi in bangzah takin i za zonginah i up kei leh i nuntaknate kilamdang lo ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin i zakna zahzah pen upna tawh a mehkhawm ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Hih lai munah Johan a lian 11 i et tak ciangin a bang kimu hiam cih leh, hih lai munah Mary le Martha te unau kimu inah, amau pen Topa Jesu kiangah, Topa Jesu aw, na it mahmah mipa a cina hi ci ve. Tua khit tak ciang nuai a et tak ciangin Topa Jesu, hih natna pen sih nading natna hi lo a, Pasian Tapa in Pasian pianzia a neih nading, mite na theih nading le Pasian a phat theih nadingin a na ahi hi. Hih lai munah, ya, Lazarus pen a cina inah, ahi zonga hih natna pen sih nading natna hi lo inah, mite in Pasian Tapa pen Pasian pianzia a neih lam a theih nading le Pasian a phat theih nadinga a na hi ci. Tuninah i nuntaknate sungah ei Jesu a umte, gupkhakna a ngahte pen hih lai munah na it mahmah mipa cih mah bangin, na it mahmah, Pasian in hong it mahmah, dena hiah, siapa in zong cihpih inah, eite pen Pasian hong it mahmah mipa, minu hi mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Tuninah eite pen Jesu in hong it mahmahte hi mawk hi ve. Halleluiah. Late sungah na nu na pate in hong nusia thei dinga, ahi zonginah Pasian cikmah in hong nusia lo ding hi ci. Zi le tate sanga nu le pate itna lianzaw ci ve. Ahi hanga tua nu le pate nangawnin hong nusia thei mah ding hi. Ahi zong Pasian in hong nusia ngei lo ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin Topa itpa ka hi ci ni ne, itnu na, numeiten itnu na na ci ua, khat, nih, thum. Topa itpa ka hi. Topa itpa ka hi. Topa itpa ka hi. Halleluiah. I itte pen a hoih pen kipia nuam ahi ve. I itte pen a lim pen kinesak nuam ahi ve. Ya, i nungak tangval lai banga i lawm ngaihte maw taw. Ya, zatlan nei tek ding hi ve ang maw. I theih zah tawh ba ei zong sum nei lo pipi mah na taih nuam hi ve. Tuma bangin innkuanpite i it tak ciangin ah na a lim pen nekpih nuam. Tuni in ah Pasian in nang le kei hong it ahih manin a thupha hong pia nuam hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah a nuam penpen munah hong koih nuam. Tuni in ah haksatna i tuah laitak nangawn in hong thei lo hi lo. Topa in ah hong lamsang nuam. Hih lai munah Lazarus pen na Pasian in ah thei, Topa Jesu in ah ama natna pen kei kua ka hiam cih mite in hong theih nading le Pasian a kiphat theih nadinga ama natna om hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Bang hang? Pasian in amah it hi ve. Tuni in nang le kei Pasian hong it hi. Ahi zongin ah i nuntaknate sungah haksatna khat veivei hong tung thei ei. Damlohna hong tung thei ei. Tua damlohnate pen Pasian in hong muhdah man le Pasian tawh i kilamnat man hi peuhmah lo in ah Pasian kua hiam cih mite na muh theih nading hi ta zen ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah Pasian Tapa in Pasian pianzia a neihna mite in a theih nading, Pasian pianzia cih ciang Jesu pen Pasian hi cih mite in a theih nading le Pasian a phat theih nading, amah Lazarus i nuntakna tungtawnin Pasian min a than vauvau theih nadingin ah Lazarus tungah haksatna tung hi. Tuni i nuntaknate sungah khat veivei haksatna hong tung thei ve. Mite simmawhna hong tung thei ve. Natna satna hong tung thei ve. I masuante mazang kisa lo thei ve. Mite in hong kosia thei ei. A diakdiakin ah zu en bang i ngak tak ciangin ah lametbeina tampi tak om in ah haksatna tampi tak om ahi ve. Ahi zongin ah tua teng khempeuh pen Pasian kua hiam cih ei mahmah in thei in, mi mahmah in zong a muh nading le Pasian minthan nading ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in sanggam lawm le gual u le naute, tuni in pawlpi mite, tuni in nang na nuntakna pen nang na pasal a ding bek hi loin, na zi a ding bek hi loin, na pasal minthan nading bek hi loin, na zi minthan nading bek hi loin, Pasian minthan nading ci ahi ve Pasian in. Halleluiah. Halleluiah. I tuah haksatna khempeuh pen a mawkna khat zong om lo, a hoih vive hi ci. Tua ahih manin ah eite a dingin Pasian a sia gel ngei lo hi ci. Pasian a teelsa mite aman ah thupha pia in ah, aman thupha piak mite pen lamsangin Lai Siangtho sungah tua a teelsa mite pen Pasian in ah a tapa upa pen tawh kibang dingin bawl, tapa upa pen cih ciang Jesu mah bangin ah a nungta dinga tuni in nang le kei hong deih hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah bangzah tak haksatna hong tung, sum le pai haksatna hong tung, nasepna maw taw i company khawng bangah pen bangzah takin ah na haksa sa in ah khat veivei tak ciangin ah company a kikhak ding khawng kilau. Ahih kei leh company sung khawng a lawm le gualte in ah ei bangmah thei lo ciangah hong simmawh bawl cih bang, i nasep zawh loh cih bang, a tuamtuam mite gensiatna i tuah tak ciangin tuate pen lungneu ding hi lo a, tuni in Pasian minthan nading ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lazarus pen cina na hi mawk ahi ve. Na hi mawk ahi ve. Amah pen tang thei lo, dam lo. Ahi zongin tua pen kua minthan nading? Pasian minthan nading. Tuni nang le kei pen i haksatna khempeuh pen Pasian minthan nading ci ahi ve. Halleluiah. Tuni in na haksatna khempeuh pen Pasian minthanna hi ta hen. Tuni in i sum le pai haksatna khempeuh Pasian minthanna hi ta hen. Tuni in ah i haksatna i tuah thute, kuamah kiangah i gen ngam loh thute khempeuh pen Pasian minthanna hong suakta peuh hen. Halleluiah. Halleluiah. I naupangte zong thu mang i sak lohnate zong Pasian minthanna hong suakta peuh hen mailamah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua tak ciangin ah a nuai-ah paisuk in ah a nungzuite kiangah, bangbang ahi zongin ah pai dih vo, Galilee gamah va pai dih ni ei ci-in ah a va pai uh tak ciangin ah hih lai munah Topa Jesu in ah, hiah bang na ci hiam cih leh a lawmte in ah, bang hangin ah pai ding hiam, nang zan deuh in hong kithah sawm hi lo hiam ci. Topa Jesu in a neu 9 na, sun khuavak hun nai 10 le nai 2 sung hi lo ahi hiam, mi khatpeuh tua khuavak sungah lam pai le puk kha ngei lo ding ci mawk ahi ve. Mi khatpeuh tua khuavak sungah lam pai le puk kha cih om ngei lo ding hi. Ahi zongin zan khuamial sungah lam pai le khuavak nei lo ahih manin puk thei hi a cih khit ciangin a nungzuite kiangah i lawmpa Lazarus i mu zo hi. Ahi zongin ama phong dingin ka pai ding hi ci. Hih lai munah Jesu in sun khuavak hun nai 12 sung hi lo ahi hiam? Mi khatpeuh tua khuavak sungah lampai le puk kha ci om ngei lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in a sun khuavak sungah a paite pen cikmah hunin puk ngei lo hi ci. Halleluiah. I vekin a ka puk ngei kei ding hi ci ne, khat, nih, thum. Ka puk ngei kei ding hi. Halleluiah. Ka guallel ngei kei ding hi. Hong zui bo. Ka guallel ngei kei ding, ka zawng ngei kei ding hi, ka zawng ngei kei ding hi, ka na ngei kei ding hi, ka na ngei kei ding hi, ka maizum ngei kei ding hi, ka maizum ngei kei ding hi. Bang hang hiam cih leh sun khuavak sung a paite puk ngei lo ci. Tua khuavak pen kua dang hi lo in a Jesu ahi ve. Jesu sungah a nungtate, Jesu sungah, Jesu Kha Siangtho sungah a kalsuante pen puk ngei lo ding. Halleluiah. Zawng ngei lo ding. Halleluiah. Genthei ngei lo ding. Halleluiah. Puk ngei vet lo ding. Puk nading Late sungah bang na ci hiam cih leh, ka puk nadingin hong kisawnsawn a, a hiang Pasian in kei hong phong hi ci mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. I lungsim kongkhakte Topa in hong honsak ngiat ta hen. Tunin Jesu khuavak sungah a nungta nang le kei, eite puk ngei lo ding hi mawk ahi. Tha ngah mahmah kai ve. Tua hi tak ciang amau zong va pai in ah i lawmpa Lazarus ihmu ta hi. Ka va phong ding hi. Nungzuite in pen telsiam lo. Ahi zongin ah a nuai-ah simsuk le hang in ah hih lai munah, dena i gen kik pak le hang in ah Lazarus pen ka va phong ding hi. Ahi a nungzuite in tel lo ciah Jesu in pen a si khin a gen ahi ve. Tunin i haksatna khawng, i gentheihna khawng, i masuan khawng kihong lo i cih khawng pen, en si khin i sak khawng pen Jesu in ah va phong ning ci hithiat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ah kei va pai in ah Pasian ka va phong ding hi. A nuntakna ka va kilamdangsak ding hi. Tunin kei va pai in ah, Luncing ka va kilamdangsak ding hi. Ngaihnote ka va kilamdangsak ding hi. Tunin kei va pai in ah Sia Palpi ka va phong ding a, ka va kilamdangsak ding hi. Halleluiah. Tunin phot ding a kisam i nuntakna khempeuh Jesu in hong phong ta hen. I sum le paite hong phong ta hen. I neih le lamte hong phong ta hen. Halleluiah. Tunin a phot ding a kisam a na, tunin a si a bang, i lametna, i ngimna khempeuh a piang nawn kei teh i cih khempeuh tunin hong phong ta hen. Tunin a online pan a hong za mimal kim zong tunin na nuntakna khempeuh ah, na sum na baina khempeuh tunin Jesu in hong phong ta hen. Halleluiah. Jesu in hong phong ta hen. Innkuan bup in hong phong ta hen. Khanlawhna thupha hong tung ta hen. Halleluiah. Nakpi takin tha ka ngah hi. A nuai-ah tuaksuk le hang in ah, hih lai munah Martha tawh hong kiho leuleu in ah, Martha in ah, Topa aw, hih lai-ah a om hi lecin ka u si het lo ding hi ci. Topa Jesu hong paina thu Martha in a zak ciangin a dawn dingin va paikhia a ci. Mary ahih leh a inn ah na om lai hi ci. Martha in, Topa Jesu aw, hih lai-ah om hi lecin ka u si het lo ding hi ci. Tu nangawnin na nget peuhpeuh Pasian in hong piaksak, hong piak ding ka thei hi ci. Jesu in, na u hong thokik ding hi a cih leh Martha in, ni tawp ni-a a thawhkik ni ciangin hong thokik ding cih ka thei hi a ci hi. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta ding hi. A nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi ci. Hih lai munah Martha in Topa Jesu hong pai a muh tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh, Topa aw, nang a om hi lecin ka u si lo ding hi ci. Ahi zongin ah tua lai munah bang na behlap hiam cih leh, tu mahmah in thu ngen peuh lecin Pasian in na thungetna hong dawng ding hi ci lai ahi ve. Martha pen kamtam simsim maw. In ah, a nuai-ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, na u pen hong thokik ding hi ci. A cih tak ciangah Martha in amah pen Lai Siangtho siam sangkah buaih tampi a ngahte dahna man na na thei ziau ahih tak ciangah, ni tawp ni ciang thokik man teh. Na na dawng phei samsam ahi ve. Tunin Tapidaw nuntakna sungah Martha mi kitam mahmah ahi ve. Pasian thu thei in ah, a hiangin ah upna kihel lo nuntakna tam mahmah hi. Tunin Pasian thu pen telcih takin telin kinial ding hi leng Lai Siangtho a kawk zangzang ding mi tampi takin tam in ah, ahi zongin ah upna tawh kihel lo hi. Ahi hang hih lai munah Martha in bang na ci hiam cih leh, na u hong thokik ding ci a, Topa aw, ni tawp ni ciang thokik man teh a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak thei pa ka hi. A sisate nangawn thosak. Tulaitaka a nungta laite nong up le zong si ngei nawn lo ding hi ci ahi ve. Tua daninah na na gen hi. Tua khit tak cianginah a nuai-ah Martha in bang na ci dawn hiam cih leh, ka um hi Topa aw, leitung a hong pai ding Tapa Khrist na hihna thu zong ka um hi ci beh lai, ki-upsak lua. Um veng aw Topa aw, nang pen misi thosak ding bek hi loin hong pai lai ding Khrist na hih lam zong um ing ci se ve amah pen. Na na ki-prove toto ahi ve. Ahi hang na ensuk leu cin Mary kiangah Topa Jesu hong pai tak cianginah, aw, bangci dih a circumstance pen a mai pau un cin, a mai, bang, a bawng, bangci ding hiam a, huih ngian ne pe pen hong kilamdang mahmah hi ve. Mary kiang pai tak cianginah, ya, Martha inah a innah va tai-in a naunu Mary va huau sima, siapa hong pai-in nang hong sam hi ci. Siapa hong pai-in nang hong sam hi ci. Tua thu a zak ciang Mary dingin Jesu a dawn dingin paikhia hi. Jesu khuasungah hong tung nai lo a, Martha tawh a kimuhna munah a om lai hi ci. Ama hehnem dingin inn panin a ompih mite zong Mary in a paikhiatna a muh ciangin a hana pai ding hi ci-in ngaihsun uh ahih manin a zui uh hi. Jesu omna mun Mary tungin amah a muh tak ciangin ama khe mai-ah, Jesu khe mai-ah Mary bok ci mawk ahi ve. Jesu khe mai-ah Mary bok a, Topa aw, nang hong om hi lecin ka u si het lo ding hi ci-inah kap hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Martha in pen Jesu a muh tak cianga, hei Topa, nang om hi lecin ka u si het lo ding hi, hi ziau ve. Ahi hanga Mary leu tak cianga a mai-ah bok, Topa aw, nang a om hi ta peuh lecin ka u si mahmah lo ding hi ci-inah kap hi ci mawk ahi ve. Muhdan kibang lo maw? Martha inah Jesu pen lawmta muh ziau hi ziau maw? Ahi hang Mary in pen Pasian muh, Topa muh ahi ve. A mai-ah boksuk. A mai-ah boksukin, Topa aw, nang om hi lecin ci-inah kap keuhkeuh inah, hih lai munah kap khit ciangin Jesu in bang ci hiam cih leh, Mary le amah a hong zui Jew mite a kahna a muh ciangin ci. Mary in a kah luai manin amah a paipihte nangawn zong lawhin, a paipihte nangawn zong kap uh ahih maninah, Jesu in Mary le amah a zui Jew-te a kahna a muh ciangin a lungsim nakpi takin sukha-in a lunggim mahmah ahih manin, ci ve. Koi a vui na hi uh hiam ci-inah kan pai inah, Topa aw, hong pai inla hong en in ci-inah amau zong hong pai inla hong en in a cih tak ciangin, tua Topa Jesu inah a tua teng a zak tak ciangin Jesu zong kap hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa maipha i zonna ah Jesu a kap ding thupi ahi ve. Halleluiah. Lungsim takpi tawh a zong Mary pen, Jesu upna taktak tawh a zong Mary pen Jesu lungsim na na sukha hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Jesu zong kap hi ci mawk ahi ve. Koi a vui na hi uh hiam ci-in amaute in Topa aw, hong pai inla hong en in a ci uh hi. Tua ciang Jesu zong a kap hi. Jesu zong kap hi ci. Mite in a thei lo ahih manin Lazarus nak itte hi ci. A taktak a Jesu kahna pen Lazarus hi loin Mary kah keuhkeuh na hi ve. Amen. Halleluiah. Tuni-in i nuntaknate sungah Khristian nam nih om ei. Taman Khristian le mate a taktak, thu um taktak Khristian. Tuni-in i nuntakna sungah tuni-in Pasian a zong taktak dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Upna tawh nungta tak dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Sia Hang in bang gen hiam cih leh, ka pianthak tak ciang ka pianthakna kilatna ding zasan me nangawn ka ne kei ci ve. Tuni-in ei i pianthakna bang tawh kilamdang? Mite in bangci bangin hong mu? Halleluiah. Halleluiah. Upna tawh i pulaklak pen ken tha ka ngah mahmah. Jesu hangin ka kikhel hi. Tuni-in Jesu pen gumpa honpa sang, i Pasian a sang, i kumpi a sang i tak ciangin i nuntaknate sungah kilamdang ngiat ding, leitung thupha sang ngiat ding, hau ngiat ding, pil ngiat ding cih pen kei ka views ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ko bang i nu hong dampih lai sung teng bang amah thu ngenngen ahih manin ah ko innkuan sungah zatui zaha peuhmah kizang lo ahi ve. Nop cihtaka nuam. Tua ciang ciang kalsuan ding khempeuh pen aman thu ngen le Pasian in lak ahih ciang nop cihtaka nuam. Tuni-in ah Jesu mai-ah a kap keuhkeuhte. Halleluiah. Jesu tawh hun a late. Halleluiah. Jesu tawh hun a la a, Jesu mai-ah bok a, khephung a bok a, a kap keuhkeuhte Topa in ah a thungetna dawngin koi lai munah na haksa na om hiam? Koi lai-ah phum na hi uh hiam? Halleluiah. Tuni-in Topa tawh hun la-in nasep i ciah tak ciangin thu ngenin Tunin nasep i kuan ciangin thu ngenin i hun neite tawh Topa mah nambat khatna lunggulhin, Topa nang om hi lecin hih ka zu-en masuan pan kei ka suakta ding hi. Topa nang om hi lecin ka leibat khempeuh ka lo zo ding hi. Topa nang om hi lecin ka nasepna gualzawhna ka ngah ding hi. Topa nang om hi lecin ka nasepna pan kei ka suakta ding hi. Ci-inah Jesu khe mai-ah bawkin thu i nget a, Jesu nambat khatna i koih naknak le i nuntakna level sanpi nong sang ding a, Topa nah koi lai-ah na haksatna om hiam ci-in thu hong dong ding hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Abraham pen Pasian in a thu dong hi mawk ahi ve. Huate susia ta ding, Sodom le Gomorrah te susia ta ding ka hih maninah tuni-in tua pen ka gen loh phamawh hi ci-inah donginah Abraham inah na dek suksukin susia ken ci le pen a dawng ding hi mawk ahi Pasian in. Mosi zong pen Pasian inah a cih bangbang mang hi mawk ahi ve. Topa aw, mite susia lecin kei mindai ding hi. Bek tham lo inah nang mindai ding, nang na paikhiatpih ahih maninah kei tungtawnah na paikhiatpih ahih maninah mite na um lo ding hi. Tua ahih maninah bangbang ahi zonginah susia ken a ci a Pasian in susia lo hi mawk hi. Tua ahih maninah tunin Jesu mai-a hun a late, Jesu tawh hun a late pen Pasian. Koi lai-ah na haksatna om hiam? Halleluiah. O rahama salaba. Topa na minthanna pahtawina tang ta hen. Tunin Topa na na lamdang sem ta hen. Oh, halleluiah. Nak thangah lua ing. Topa hoih lua mahmah hi. Tua khit tak cianginah a nuai-ah ensuk le hanginah a phualah a va pai uh tak cianga ni li bang a kivui zawh phata a phak khit tak cianga hih lai munah Jesu a dah hong suang mahmah kik ahih manin leihawm sungah kivui-in suangtum tawh a gong a kihukna hanah a pai hi ci. A phual a tun tak ciangin suangtum likkhia un ci-inah thu a pia hi. Tua ciangin a naunu, misipa naunu Martha in ci leuleu ei. Martha hong suak leuleu ei huai. Martha inah bang na gen hiam cih leh, Topa aw, a kivui zawh ni li pha khin ta hi ci. A den deuh a Topa Jesu inah kei misi a thosak pa hi veng ci a kigengen napi inah, hi ve aw Topa, thei mah veng, nang zong hong pai ding Messiah hi ve teh ci amah bangin a gen saisai pen tun ni li pha ta hi ci amah mah inah hong um lah leuleu ahi ve. Hong up lah leuleu tak ciang Topa Jesu zong a heh suak lua mahmah ahih cianga na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in hong gen khin hi lo ka hiam ci. Halleluiah. Khatvei na na kigen dikdek dan uh ahi ve. Na up nak leh Pasian vangliatna mu ding hi teh ci. A hiangah tun zia hong gen khin hing ci-in khatvei hong gen khin hi lo ka hiam ci-inah Topa Jesu hong pau ngawh ta ahih cianga Topa Jesu inah tua pana hih lai munah na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in hong gen khin hi lo ka hiam ci. Tua ahih manin a suangtum likkhia un ci-inah Jesu inah tua Martha thu a gen khit tak cianginah, thu dong nawn loin likkhia un ci-inah Lazarus hong pusuak ci-inah tuninah pulakinah tua paninah Lazarus pen a kihenna teng tawh hong tho kha, hong tho kha biangbuang dan hi tuak ahi ve. Ei hi leng zong bel lau pian mai de. A bang ci dan a na ci. Zui zui. A hiang a la gen gen mah ve aw, um mah ve aw, lamdang sa ding. Martha pen Luka a lian 10 nen kik leu cin Topa Jesu pen Martha te inn ah hong tung ci ve. Hong tun tak cianga Martha pen kizensak lua, an bawl kei, hi mahmah lo na sem inah, hi mahmah lo inah a Mary leuleu tak cianga Topa Jesu thugen pen zak nopsa lua, a lungtang sungah na na lutlut inah, aman na na ngai ngeungau inah. Tua ciang Martha inah, Topa aw, ka naunu hong sapsak in. Ken zia na semsem a, aman nang na thugen ngai hithiat, kei na semsem hong huhsak in, na na ci ahi ve, na na hang phei ahi ve. Tua ciang Topa Jesu inah, nang pen buaina hau lua teh, na naunu nasep pen na hoih ahih manin cikmah hunin kikhawlsak lo ding hi ci. Tua Mary mah pen hong pai kik inah, Mary in Jesu lungtang sukha hi. Halleluiah. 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 Khat veivei tak cianginah a puatham a i kizensakna tuamtuamte lungsim taktak a pha kei le Pasian in deih lo na hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah tuni-in Jesu lungsim a sukha Mary hanginah Lazarus pen sihna panin tho ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian minthang hi. Halleluiah. Jesu minthang hi. Tua kipaninah mite in haza inah thah ding hong kipan ta uh hi. Haksatna buaina hong kipan ta hi. Ahi zonginah a gei-ah a thawhsak pa teci ding om ahih manin bawlsia thei lo hi bek a. Ahi zonginah na lamdang piang hi. Tunin i haksatna khempeuh tuninah hong tho ngiat ta hen. Halleluiah. Tua banginah a thawh theih nadinginah ei zong Mary banginah Topa thugente ngaihsun ngaihsunin sun tawh zan tawh upna tawh i nuntak ding pen nakpitakin thupi. Hih lai munah bang na gen hiam cihleh na upna le Pasian nasepna lamdang na mu ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in Jesu i um nak leh na lamdangte hong piang ding hi. Amen. Halleluiah. Jesu i um nak leh tuni in i nuntaknate hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Kei tuni in ka nuntaknate pen khangto nuam lua ka hih tak ciang ken a beisa peuhmah pen ngaihsut sawm nawn lo. A beisa haksatnate pen gen zong gen sawm nawn lo. Naupangte bang a sangkahna khawng gen tak ciangah, "Hei, a beisa e, koih suk un, mainawt ding." Halleluiah. I khua ah khanlawhna hong tun inah Pasian inah bang bulphuhsak hiam cih leh Zion tate mainawt un ci e ve. Halleluiah. Mainawt un. Mainawtna pen upna bek tawh kimainawt thei hi mawk ahi ve. Jesu upna bek tawh kimainawt thei te a nuai-ah Jesu bekbek ci ko bang inah, thungetna khanah no zong mu ding na hi ve ua, suang kai ve ua. Tua pen khanlawhna mutu hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in upna tawh nuntakna pen na lamdang piang hi. Pasian vangliatna i muh theih nadingin hun simin Jesu mitsuan inah, Jesu khephungah thumin kapin tauin Jesu kiangah huhna ngen inah, Topa hangin ah tuni inah ka nungta hi, ka dam hi, thupha ka ngah ding hi ci-in pulak inah i hunte zang lehang i nuntaknate hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in i ngahsa thupha sang i ngah nai loh tamzaw hi. Tuni inah i neksa thupha sangin i nek nai loh thupha tamzaw hi. I neihsa thupha sangin i neih nai loh thupha tamzaw hi. Halleluiah. Lai Siangtho sungah hong ngen un, leitung bup note kong pia ding hi ci. Halleluiah. Johan pen Topa Jesu kua hi cih nangawn zong telmel lo dan ahi ve. Johan inah, hih pa ma hong paipa pen Pasian in a Kha Siangtho tawh a tunga hong tupa pen, tua pen Pasian Tapa Messiah ding hi ci-in hong gen hi ci-a teci pang napi inah Topa Jesu in na lamdang a bawl tak cianga Johan inah a nungzuite sawl inah, nang hong pai ding taktak pa na hiam ci-a dongsak ahi ve. Johan in Jesu pen na na um taktak zo lo. Na lamdang a bawl a muh tak cianga nang hong pai ding pa na hiam cih, amah pen Jesu lampi a sial hi napi inah, milian pen ding hi napi inah, ahi zonga aman na na um lai ve. A nungzuite sawl, Topa Jesu inah na muhzaksa khempeuh na na gen un ci-in ah tua panin gen. Johan inah ama kuraia pen tantei ah na na nei ahi ve. Dove na na nei maw? Tua hanga pen Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh Johan pen leitung mite lakah lian pen napi inah, ahi zong inah vantungah mi neu pen hi ci. Ei pen vantung i tun ciang amah a sang lian zaw lai dih ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin Johan lutang khat pen gamphel langkhat tawh kitan hi mawk ahi ve. Herodes tua a birthday tak cianga a kumpipa in bang deih na hiam a cih ciang gamphel langkhat tawh. Tuni in ei tapidawte, thu umte, upna i neih nak leh leitung bup pen Topa in hong pia ding hi ta hi. Halleluiah. I haksatnate khempeuh hong tho ding hi. Halleluiah. I haksatna khempeuh minthanna, Pasian vangliatna hong suak ding hi. Halleluiah. Na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi. Halleluiah. Tuni in ka um hi ci ngeingai ni, khat, nih, thum. Ka um hi. Halleluiah. Tua ahih manin um dih, um ahih manin hong zui vo leh Jesu min tawh ka hau hi. Jesu min tawh ka pil hi. Jesu min tawh ka cidam hi. Jesu min tawh ka gualzo hi. Jesu min tawh nopsakna thupha ka ngah hi. Jesu min tawh ka mailam limci ngiat hi. Halleluiah. Upna tawh ka pulak hi. A za ngai mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. I up bangin na lamdang piang ta hen. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen.